Меннге 4 джыл болгъан. Атам къазауатха кетген, анама 20 джыл болгъан. Андан сора анам перелеткагъа кетгенди, наркотик зат алгъа. Ол сагъатда алай болгъанды да адетлери. Вот, къарт анам бла къалама, кесимни гитче эгешчигим. Экибизни да барыбызны да къарт анам алып барады, кёчгюнчюлюк кирсе. Ары баргъандан сора анам адашып, атамы анасы къарт болуп, андан сора кесими анамы анасы алады. Ол асырап, анам келгинчи дери къарап, кёп къыйынлыкъ кёрген зат. Сабийчик не атын деп, джукъ да билмейме. Ананг айтып, джолда къалай бара элле? Ёлген, къайдам, сау, къалай эди? Анам айтханланы тынгыласанг а, баргъан сагъатда къырылгъанланы уа къой да къой. Айт да бар. Джолда къырылгъанланы уа къой да къой. Не эте элле, къалай? Джолда ёлгенлени харип суугъа атып да баргъанла. Бир къатын, юч сабийи бирге ёлген вагонда. Яни, ол вагонну башында, энди къабгъасы барды да, ма алайгъа салып асырап, кишиге кёргюзтмей алып баргъанла Азиягъа дери ёлюклени. Джетдирген не Азиягъа дери? Сора эр кишиси уа армиягъа кетген. Вот, андан ары эсе, анда басдыргъан харип. Андан бир джашы къалады да, ол джаш да джашай барып, уллуракъ болса, ёлюп къалады ол да. Аны бла экинчи юйге барып, юйдегили болуп, дагъыда тогъуз сабийи болады къатынны. Энди ол джашагъанды, ол шу къарт къатын, мен кёргенме аны кёзюм бла. Ма аллай къыйынлыкъла болгъанла, Байдымат. Мени къарт анам бек тири къатын эди, анамы анасы. Ол болмаса, биз да къайда болса да къаллыкъ болур эдик. Анам да аджашып кетип, анам кёрмеген да къалмагъанды. Сабий башы бла 20 джыл, 22, 23 джыл заманы. Аджашып, джолда харип, 12, 13 адам болуп. Сабийлеринден аджашып. Тургъанла. Не? Сабийлеринден да аджашып. Бизден аджашып, совсем башха джерге, Сибирьге тюшюп, алайда вагонлагъа, неме, агъач джюклеп, 12 адам болуп. Ананг? Анам кеси. Сибирьде? Тапхан ачыгъым. Аллах, Аллах. Алайдан 12 адам болуп, алайдан вагонлагъа кече келе эди, дейди, поезд, кюндюз келе эди, дейди, поезд, кече да тюкюрюк джерге тюшмей эди, дейди, сууукъдан. Сибирьге тюшген эдик да, дейди. Ол сагъатда джюклеп, алай ашыра эди, дейди, поездни. Артда, дейди, алайда бир ферма тапдыкъ да, анга кирген эдик, дейди, харип. Ол сагъатда алайда бир аш да болмай эди, кесек ашарыкъ ашай эдик, дейди. Андан сора Къамбужланы Ибрахим дей эдиле. Ол барып, быланы алып келген, джолда, джаяу келгенле. Сибирьден Къазахстаннга дери джаяу келген. Джаяу, Сибирьден? Алай, дейди, харип, джолда келе-келе, дейди. Биргеме бир къызчыкъ неме этгенем да, дейди. Къалгъанла бирге, хар ким башы къалгъанча. Экибиз джукъ тапсакъ, бирге къабып келе эдик, дейди. Джер-джерден джукъ-джукъ тилеп, хар кимден тилеп, алай эте. Сора аны бла келгенlikде, аманчыкъ болуп келген, совсем аман болуп, кесини анасы къарап, ол сагъатда кёбюрек ашатханлайына ёлюп къаллыкъ болгъанды да, азчыкъ-азчыкъ къапдырып, къарангы юйге салып, алай къалдыргъан эди анамы да. Деп хапар айта эди харип анам. А мен ол сагъатда 4 джыл, 5 джыл болгъан, не айтайым. Сен 4 джыл болупму баргъанса? 4 джыл. Къарачайдан Къазахстаннга. Къалайгъа тюшген эдигиз? Биз Къайырма деп бир элге тюшген эдик. Къазахстан? Къыргъызстанда. Къыргъызстанда. А къайсы неме эди? Чуйский район. Ангыладым. Къайырмада. Анда бешинчи классха дери окъугъанма. Бешинчи классдан сора Красноречкагъа кёчген эдик. Красноречкада. Мени элимде, мени няням болуп, багъалы джамагъат. Бу тиширыу белгили къобузчу, къарачай. Учу-къыйыры бар, къайсы бирин айтырыкъса? Да. Ачлыкъ сынагъан, къыйынлыкъ, сыныкъдыргъанлары уа, сындыргъанлары. Ой, Аллах, Аллах. Къалай кёргенинг биринчи кере анангы, бир айт. Энди ол сагъатда мен... Эсингде? Ангылаялмайма. Ангыламаймы къалгъанса? Ангыламайма. Къачан келгенин да, къалай келгенин да, къыйынлыгъын эшитгенме, а так кесин ангылаялмайма ол сагъатда. Мен уже ол сагъатда да меннге 6 джыл зат болгъан болур, 5 джыл, 6 джыл. Ангыламайма. Къарт анам болмаса, биз да къаллыкъ болмаз эдик. Къарт анам тири киши къатын эди. Кёплеге да болуша эди. Кёплеге да къарай эди. Кесинден да оза эди. Ма аллай къыйынлыкълагъа баргъанбыз, бай. Атабызны да алып, кесибизни да сюрюп, Къазахстаннга ашырып, Къыргъызстаннга ашырып. Атагъызны къайры? 4 джыл болгъан, къазауатха кетген. Къазауатда? Хо. Къайтханмыды? Къайтмагъан. Джанмы бергенди анда? Джокъ, келмеген. Къайда ауушханын билмейсиз? Мен Пензада служить этип, неме, заводда ишлеген хапарын эшитген эдим. Андан сора, бу къазауат тохтагъандан сора, алайда эки киши хапарын айтып келгенле дей эди анам. Границада алайда сборщик болуп, азыкъ ташыйды деп, алай тиелле деп келген эди. Андан сора да немеде, базаргъа келип, базарда къайры эсе да рабочийлени алып баргъан сагъатларында поезд джолдан тюшеди да, вокзал, немеде, поезд вокзалында. Алайда бир къатыннга тюбеген, айтыулары, хапары. Бир къол джаулукъчукъ бергенди. Мени атам, уллу къызчыгъым атын Азипа эди деген, гитче къызчыгъым уа билмейме деген. Унутханма деген. Тиширыу, джаш адам эди деген. Ошо муну къол джаулукъчугъун Азипагъа тапдырырса деген. Ну, аны да тапдыралмагъанла. Шо ма аллай хапарлары чыкъды. Андан сора харип джокъ. Да. Миллетге ма бу 2 ноябргъа атап, миллетге айтыр сёзюнгю, джюрегингде къайнагъан, сынагъан, кёбню билген, кёбню сынагъан адамса, сёзюнг бар эсе, бир айтсанг а джарашдырып миллетибизге. Да, Аллаху Тагъала бизни миллетибизге кёп къыйынлыкъ сынагъанла, кёп къыйынлыкъ кёргенле. Тюзледе ёлгенле. Ашсыз, саксыз къалгъанла да кёп. Иги адамла да, ашхы адамла да кёпле къырылгъанла, Байдымат. Аллах алагъа да о дунияларына джарыкъ джаннет берсин. Амин, Аллах. Аллаху Тагъала кеси садакъаларын кеси тапдырсын. Амин, Аллах. Мында къалгъан джарлы миллетибизге энтда кюч, къарыу берип, миллет кюч алып, къарыу алып, къарачай миллет деп айтырча о насыпны Аллах берсин. Амин, Аллах. Уллу, белгили джашларыбыз да кёпдюле, иги джашла да. Алагъа да Аллах сюек саулукъ берип, онгсузланы эсгерирча Аллах этсин аланы. Амин, Аллах. Аллах не иги муратлары бар эсе, Къарачай Республика деп айтылырча Аллах этсин, Малкъарым, Къарачайым, орусума да Аллах тынчлыкъ берсин. Амин, Аллах.